Kami po minapaabot na namanin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia sin sosyudad. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niyato kan kaaldawon amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Betsa 4, First Friday, Biyernes. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat kita sa amang Diyos asin padagos na manarig. Diyan sa Mission Church sa Dapdap Señor Santo Cristo. Sundo na kita ng alas 10:30, tingog kan banwaan kasabay ang tropa. Maray na aga po sa First District, so mga nakaantabay man dyan sa Tabaco, may paradangog na kita dyan, taga Barangay Fatima. Maray na aga tabi. So naka-tune in sa WGB 106.9 FM dyan sa Tabaco. DCGB po sa idong nadadangog, hali digdi sa Legazpi City. Pati na po sa gabos na lugares man yan sa Premier Distrito Kanalbay. Ansa mo yung pag-iriba po dyan si Pading Jomar Bien. Siyempre, digdi po sa Segundo Distrito, yaon si Kumpadreng Al kasabay si Ans Galero. Good morning, Legazpi. Kumusta po tabi ka mo? Albay District sa Kudaraga. Sa Manibela si Henry Deboy Mata. Katuwang si Luens Barcena Buda si Ans Galero. Pading Alarmario. 3rd District yaon man Kumpadreng Jimmy Nasalita. Maray na aga man dyan sa gabos na taga 3rd Distrito Kanalbay, Ligao City. Good morning dyan sa Indotabi mga taga Ligao. Pati na sa pigabot kan sa tuyang puwersa sa manlain-lain na lugares po kan Bicol sa Catanduanes, Diyos marhay na aldaw sa Indo dyan, mga kababayan sa lupa kong tinubuan dyan sa Karamuran, Diyos madyag na ardaw tabi. Sa Virac, sa sakuyang namumuta na magurang si Mama Unding na Fernandez sa Marawi Street, Eastern Cavinitan, Virac, Catanduanes. Good morning, kumusta Mama Unding tabi? Ingat-ingat and God bless. Sa technical control, yaon dyan, Kumpadreng Nalday Baldo in the house. Good morning sa gabos na taga-dap-dap dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Birthday ni Pading Nald, nakapula. Nakapula. De pagpula, BBM. Baldo, maurag. Yeah, sinasabi ko sa inyo. Ecstasy. Sa Binanwahan, marhay na aldaw tabi, Binanwahan, East and West, kay Kagawad Meli Tutanyez. Si Manny Tutanyez, good morning tabi Manny, dyan sa Hans Retro Diner sa Daraga. Ay naga kay Alcalde Vic Perete, budak kay Vice Alcalde John G. Hausian. Katuyang mga barkada tabi Sa newsroom, padagos po ang pag-antabay kan mga istorya. Walang lusot, istoryang may sustansya na sa tuyang dapat maintindihan asin mapakinabangan. News Manager Mardela, Sumada Lokal, Bareta National International. Sa Production Center, Ansamuya Pong Angel, Angel Mustaza. Sa IT, paminsan surusaglit sinda, Arven and Richard. Yaon po dyan, sindaan ba inkargado kan broadcast worldwide, nationwide sa DCGB News Online. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Si Extano. Ang sa kuya pong numero 0961-759-0888 sa Smart, that's 0961-759-0888 sa Smart, and sa Globe 0926-0156-020, that's 0926-0156-020 sa Globe ha. Para dumampo sa gustong magpartisipar man asin magpaabot ning informasyon sa programa Tingog kan Banwaan. Standby muna all units.
Medyo maurang kita ngunya na first Friday. Petsa 4 na pala na. First Friday of the Love Month, Febrero 4. Talaga naman ano. Sige, standby muna all units na kuhaan ta ni linya, na contact niya to si Congressman Pido Garbin Jr. May relasyon ini sa medyo marayray na istorya para sa Satuya. Kung aning medyo marayray, kundi marahay-rahay na istorya na dapat nga itong masusteniran bilang mga Bicolano sa kagabsan. Tabi. Nasa linya, si Congressman Garbin, Congressman Marhay na aga, si Pio po, kan DCGB. Good morning, Marinaldo Pio sa Gabos nag-aantapay ng programa sa TVN DCGB. Marinaldo Tabi. Opo, Congressman na naka-break na kamo niya sa session tabi, ano po? Well, tama po kamo on Wednesday. Deklaradong break ang Kongreso to give way to the national campaign tabi, which will start on Monday. Ayan, opo. And talking about national campaign, susarong estabilisadong Survey Institute ining Social Weather Station, SWS, may fresh kong release, Congressman, numero 1 ang Ako Bicol, nationwide tabi, isa sa indang survey, Congressman? Well, tama po kamo. According to the voters' preference, last week of December, iyan po nagluwas, and with 8.69% voters' preference, kung i-convert mo yan sa boto, it will assure Ako Bicol again another 3 seats at talagang makaugmahon Pio dahil sa haloy na panahon sa 12 taon na pagsiserbita sa Kongreso, kasabay si Congressman Saldico, Congressman Batucabe, and then Congressman Christopher Co. The message, the programs, the advocacy, our active participation sa satuyang trabaho sa Kongreso resonates well with the Bicolanos and to the rest of the Filipinos. And siguro yun ang naguguno na kumbaga acceptance and surveys. Di pangani kitang ads kaya na Pio, national, but we're getting this preference from the voters. And we are so thankful and honored na arugan po ang acceptance kang Ako Bicol Party List. Bako sa Bicol region ko di sa bilog na nasyon. Iyo, na medyo nakaka-inspire tabi inin Marhay, Congressman, you can just imagine nationwide yan, and kung mamantinir and makaka-assure nin tulog iraray na pwesto, Congressman. Well, tama ka, Pio, and siguro yan ang trend pag maabot na presidential election. Remember, in 2010, when we first joined the party list election, we garnered the highest number of votes sa bilog na Pilipinas. We were the number 1, and that was a presidential election. That was in 2010. And again, in 2016, from 1.5 million, naging 1.7 million pa suboto nationwide. Another presidential election, of which ang Ako Bicol Party List naging number 1 sa party list election. Eh ngunyan, presidential election na naman. Siguro iyan ng kumbaga paregla baga. Opo. But I think it's really on the 12 years of the advocacies and programs and our active participation sa Kongreso. Ngunyan na kang nakalipas na taon, very significant so naging role sa House of Representatives together with Congressman Saldico, of which we chaired the Committee on Constitutional Amendments and was able na ipasar tabaga so restrictive economic provisions of the Constitution. And siguro, natawan nito kita kulao na mileage kasi both local and major TV and media outlets, halos oral daw kita sa television. And so that is one also siguro of the factor in yaon nagre-resonate and at the same time yaon so recall kang mga kababayan Bicolano na padagos na nagsusuporta sa Satuya. Opo, tibaad maputol, Congressman, ako ang maridayal po Now, how do we intend na mapadagos ini, masustiniran na momentum and madagdagan patabi, Congressman?
Siguro sa padagos na pakikipagdialogo, pag-iikot mo niya na panahon kang karampanyahan dahil by next week mapuo naman ang kampanya for the Ako Bicol national campaign. And sa paagi ka mga programa na kung saan whole year round yan, iyo ang minata o kimensahe. Ako Bicol is always and will be there for you. Kung ano man ang season kang panahon, maray man ang panahon, lalong-lalo na sa panahon kang kalamidad, kasi na sa maabot na eleksyon, yaon manggiraray ang mga programa. Present si Tabi Pio. And then this is the message that we've been sending for the past 12 years that the presence, ang presensya kang Ako Bicol, nagmamanifestar sa mga programa asin advokasya kaini sa anom na probinsya kang Kabikolan and maging duman sa ibang parte kan sa tuyang nasyon. Opo. Congressman, numero 18 kita ano tabi sa balota, ano po, Congressman? Yes po, magayon na numero, number 18. Opo. Then, si Say Sumada, kay tubaga si Tata Manoy na Eddie Garcia, nagpasiringan idigdi sa DCGB, kay to may retrato pa kukaan. Si Say niya na sa tuya naman na amigo, nagtutumar parte sa tuya tabi sa Showbiz World tabi. From Manoy, suminalida si Mikoy. Manoy to Mikoy. Si Mikoy baga, yun is screen name niya sa I Left My Heart in Sorsogon. Ayun. He's an actor, Paolo Contis. Kumahapot nata si Paolo Contis because ang sa iyang ina, Bicolana from Bira, Catanduanes. Aba, kababayan ko sa Catanduanes. Oh, kababayan mo from Catanduanes, Birac. And at the same time, he's portraying a role mo niya na magayonon dahil digdi sa I Left My Heart in Sorsogon, they portray the Bicolano values and so setting pa, sa Sorsogon pa. And that's why sabi ko, perfect si Paolo Contis dahil aside from promoting the Bicolano culture through the TV series I Left My Heart in Sorsogon, he is a true-blooded Bicolano. And at the same time, proud man siya na i-representar ang Ako Bicol Party List, Tabi Pio. Opo, magayon siguro, Congressman, may dagdag tang ingrediente so ugat kan sa iyang mga magurang, mga apelyedo dyan sa Catanduanes. Ano? Well, tama po ka mo. Yung man ang primerong basihan ta na primeramente ang ma-endorse sa tuya, so may dugo talagang Bicolano. And that's why when we trace the roots of Paolo Contis, ang sa iyang ina is pure na Bicolana from Bira, Catanduanes. And when we talk to them with Congressman Saldico, sabi niya, willingly, sabi niya, I'll be proud to endorse a party list na sarong institusyon na dito sa Bicol region. And tulos-tulos man siyang nagpuyon as in nakipag kumbaga kontrata sa Samuya. Nya no pag nagpasiring anig di sa DCGB siguro day nagharayuan sa muyang pwesto ano ang pampurmada. Pwede si Papa P, Paulo, at si Papa Pio, halos sa magkaaraniman sana. Congressman piga-analisar tangon yan, parang nasa sort of date na degreening kunyan, transition ang Ako Bicol, it being the fact na bago-bagaan mga yaon dyan na nagluluwas na nominados, Abogado Jill Bongalon, Abogado Boras, tabi Congressman, Bores. ano po? Bores, oo. Then, it being the fact na ika po, yaon nagdadalagan, maserbi sa Legazpi bilang alkalde, parang nasa sort of transition, except siyempre si Congressman Saldico, sa tuya dyan na big boss, what would be your assurance na maski sisay ang yaon dyan kumapot sa Ako Bicol, i-connectar ta duman sa survey, kung masustinira niyan, tulo ang makapot na Congressman na yaon ang parehong serbisyo and naipapadago sustinido ang tabi Congressman, both legislative wise and itong sa mga serbisyo sa ipigataon niya to sa susyudad tabi Congressman. Tama nga dyan, Pio. Representatives of Ako Bicol come and go, but the advocacies and programs still remains dahil iyan ang tiniwalaan ng mga kababayan ng Bicolano. Maski isa man dyan makatukaw,
ang programa ta advokasya ta patungkol sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, sa pagtaok kabuhayan, livelihood trainings and programs, sa pagpromote sa turismo as in sa pangalaga sa tuyang kapalibutan, which is the core advocacy ng Ako Bicol Party List, will remain. And the fact that we have an able and qualified representatives, nominees right now in the person of the incumbent Congressman Saldico, Attorney Gil Bungalon, and Attorney Boris, I think Ako Bicol will always be in safe hands and will continue to represent the welfare and the needs of the Bicolano. So, no worries. Maski kita nagdalaga na sa pagka-alkalde sa tuyang syudad, I am certain and hopeful that these representatives, these nominees, lalong-lalo na yan dyan si Congressman Saldico, will carry the advocacy and programs we started since 2008, and we will continue to serve the Bicolanos. May mensahe ka ngunyan na advance Valentines, lalo na sa mga taga-Legazpi, Congressman? Well, tama ka, Pio, ano? Sana ipamitbit mo na sa kuyan sa imong girlfriend sa haloy na panahon. Ika na sa nang natatadang berhen digdi sa bilog na Kapicolan. But Pio, let me greet our mga paradangog happy Valentine's in advance. And sana Pio, sana ang bilog na Bicolanja, lalong-lalo na mga taga-Legazpi, makupido tabi ka mo. Sana tamaan ka mo kay Cupido. Ayan, tabi Congressman, go ahead. Well, Pio, nadawag mo tabi? Go ahead po, tabi. Pio, sana. Sandali tako na naputol so. Ano ba ito kada sandali Congressman? Naputol na so sa tuyang call. Nag-dial giraray ko. Yan, sige, yan na. Tabata so maliputok na itong mensahe baga ano tayo. Yan na. Yan na. Naputol kita kaya. Go ahead, tabi Congressman. Well, to our closing statement again, advance happy Valentine sa gabos ng mga Bicolano, and of course, lalong-lalo na sa namumutantang mga Legaspenyo. Sana ngunya na Valentine, makupido, tabi, kamugabos. Bye-bye. Salamat, tabi. Salamat, tabi, Congressman Pido Garbin sa sayang mensahe. And yan po, para sa mga Bicolano, magayon yan na istorya padingdala, no? Kung mo ang nationwide, kung masustinir itong survey na ito kan SWS ba, this is something, this is one thing na we should be proud of, tabi, ano. Sige, standby muna, Luwens, bibiriyon tayo ni ikan masunod. Botobot kan pala si Malacanang. It's 9:24. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rheuma. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Every day. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip.
normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tuga, ang Red Cross. Asin si Senador Richard Gordon. Sa tuwing darating ang dilim sa buhay natin, Alam ko, may tutugon sa ating pangangailangan. May mamumuno. Laging nandyan ang Red Cross Volunteers. muling tinatayo ang mga bahay at buhay natin. Binabalik ang ating dignidad at pag-asa sa kinabukasan. Kaya tiyak namin, anumang oras natin kailangan. Darating ang Saklolo, darating ang Red Cross. Always first, always ready, always there. This is a paid advertisement. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diet Tabs, sigurados! Diarrhea, tapos! Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Pwede man ay yaki. Makunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iiwanan hanggang dulo. Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. William Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true.
responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Malinig na tubig ang primerong depensa sa mga kailangan. Dati, kang dai pa kaming poso, kukuha sa mga bubon. Sustinableng tubig para sa padagos na pag-asenso kan ekonomiya. Panahon, madumang ka, malakaw ka mga tabang kilometro, maaro. Libreng patubig para sa mga bayong mapagkukuanan. Lain naman po ito kay Tuhan na maglakaw ng 10 kilometro para makakuha ng malinig tubig inuman. Ngunit tayaw na po sa komunidad ng malinig asin bastante tubig. Solar-powered water system. Konseptong Ako Bicol para sa mga Bicolano. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Natata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. at sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Lonen Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free wifi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop, makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop, igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusidong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong, makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna.
Tapos, dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? True hero, sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado, Tana, mahigos na servidor. Malalaoman yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso, asin, ayuda pa. Sa mga negosyante, mga trabahante, si Nonoy Cap. Yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi, may progreso. Digdi mapuunan, pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian Salceda. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Gambanuan. Pio Fernandez. Thank you so much sa kumpadreng Nald. Doro-diretso kita sa istorya. Kurihiran ta sa oras. It's 9:40. Medyo may utang ako ning 3 minutes kasubago. It's 9:40 sa bilog na Pilipinas. 9:42 na nga niyo. 9:42 sa bilog na Pilipinas. Maray na aga po sa gabos na mga nag-aantabay. Nasa linya si Luwens. Luwens, marhay na aga. Go ahead. Yes, salamat abi Sir Pio. Maray na aga sa gabos na makaparantabay. Location Katiti. Yaon digdi sa Barangon. Legazpi City na pong sahin. Presenting pinagigibo. Total na nagibo na digdian panduwang parteng ang programa na mag-ribbon cutting ceremony. Kana blessing at inauguration kantang halang Gugun High School digdi sa Gugun High School ang sponsor iyo ang Ako Bicol Party List presenting on yan tabi Sir P yung pinanginginutan ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. ang nasampitan ng seremonya para i-representar ang Ako Bicol sa nasampitan ng aktibidad. Asin sa mga oras na initabi Sir Pio, pinanginginutan man ini ka na Legazpi City Schools Division na Office of Legazpi. Asin ka na Barangay Council kang Gugun, pati naman ang Gugun High School sa panginginot ni Sir na Jolan Torres, ana principal sa inisyal na pagkikipag-ulay kan DC Jimenez kay Torres. Nakulaan pasasalamat niya sa Ako Bicol dahilan ta natubod sa indang aloy ng pinagpapangaturugan na magkaigwa nin siring kay ning
lugar ta initabi serpi yung tanghalang Gugun High School, covered court ini na magayon na pagibuan nin mga manlain-lain na aktibidad ka na eskwelahan. Kaya sigun kay Torres, nakula ang pasasalamat niya kara Congressman Alfredo Pito Garbin Jr. asing kay Congressman Saldico sa pagtabang na mangyari ang siring na bagay digdi sa indang eskwelahan. Nagtabi Serpio, sa ngunyan nagpapadagos pa ang aktibidad, diba at mapaulay tayo ni si Serta Torres asing kara Congressman Alfredo Pito Garbin Jr. digdi sa tuyang on assignment. Nakaulay ko na kasubago si Congressman Garbin Tabi Lowens, ano? Roger to that. Iyan so pag inaugurar ka na covered court dyan sa eskwelahan, ano? Roger to that. Roger, sige. Roger, so sabi Sir Pio, mabati man ako, happy birthday kay Kuya Dal, tapos happy birthday man sa kuyang ina na si Mama Jean Aringo. Nagbe-birthday mo niyan si mama mo? Roger. Pampira ni mama mo? 49. Oh, ay nako, happy birthday kay Mama Jean Aringo. Mama Jean Aringo, all the best tabi, all the best of health and blessings. Sali sa bilog na tropa, lalo na kay Luwens. Mama Jean Aringo, oh, dyan sa Buyuan. Roger tabi, Happy birthday mo niyan. Okay, sige, happy birthday sa imong mama. Roger, salamat po Sir Pio. So yan tabi Sir Pio, mga dagdag pang istorya, ako po si Luwens Bursi Barcena. Thank you so much, kumpadreng Kuya Luwens, sa dagdag na istorya. Padi birthday mo man nagad ganyan? Talaga nagbe-birthday pala ganyan si Padi. Ka-birthday mo, sumader ni Luwens. Happy birthday to both of you. Sa mama ni Luwens, si Mama Jean Aringo, buda kay Padingnal Dabaldo. Sabi nga ni Digdi Padingnal ni si Kagawad John na Orozco. Si John na Orozco baga dyan sa dapdap. Happy birthday databi isa imo. Maray na aga, maoran Papa Pio, happiest birthday Naldo, sabi ni John na Orozco. Buda si Man Baronia, maora na aga Sir Pius, hali dyan sa Maoraro Ginubatan. Si Teresa Dasilio Berlon, maray na aga Sir Pio, yan. Masabi man ni Maylin Dagdagan, maray na aga po. Sige, yan, nasa tuyang mga paraantabay sa DCGB News Online. Dagdagi pa manin doon, mga paraantabay tabi sa DCGB News Online. Hello, good morning po sa mga nag-aantabay DCGB News Online. Bigdod ang kuso bareta ni Angel Kasubago Padingnal alas 9. Nyako, digdihadawan script kan 9 a.m. news break. Basahon ko sa Indo. Big ko konsiderar ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na magkandidato sa masunod na eleksyon. Ini maski kasabay siya sa listahan bilang Deputy Ombudsman sa Visayas. Sa iyang sinabi na bahala na ang presidente na siya pilion udai. Alagad siya sarong no-nonsense public servant as in law professor. Idinagdag pa man ni Guanzon na pwede man siya dahilan ta aktibo pa man an sa iyang utak mantang siya nagsusurat ngunyanin saro pang libro manunungod sa election law. Inako niya na pigkukonsiderar niyang maglaog sa bida politika sa 2025. Kaya man pala. Sige, testingon tayo ang nag-aarantabay sa tuya diyan. Mga tagaligas pitabi, sana yaong ka mo, Manay Selmang Bahoy, good morning. Victory Village, 27, kay Kapitan Bahoy, good morning. Buda sa familia. Kay Madam Bet Costa, maray na aga Madam Bet Costa, good morning sa familia. Diyan sa Costa Enterprises, good morning. Kumusta ang mga yaon diyan, mga parokyano? Kung manlain-lain niya, may generator diyan, may tools, igang linoleum, foam, lubid, gabos, manlain-lain. Costa Enterprises, maray na aga tabi sa Indo.
Yan. Albay District, Yi, good morning. Yi, naalaw rin. Kumusta sa familia? Kamo ni Manay Helen, kikaki budaki Hernan. Yan, good morning. Sa tuya man na paradangog dyan sa barangay 16, so kairiba ko dyan sa barangay ko, sa 16. Kaswapo na sa batang ko si Kagawad, dating kapitan na Jojo Monforte. Kumusta sa familia? Siyempre kay Kapitan Jonathan Rodenas. Yan, maray na aga man tabi. Kumusta? Mga taga-tula-tula dyan sa Washington Drive. Good morning man tabi. Mauran-uran ano, dyan sa Daraga. Siring man, good morning. Kaya man palan, sabi kan iba, maribok, Buda, nag-i-eksena. Si Mading Wing nagwanson. Good morning tabi sa imo, kumpadreng June Pitero. Diyan sa Lapu-Lapu. Gabos na mga paradangog tama diyan sa Lapu-Lapu. Mabuhay ka mo diyan pading June sa familia nindo. Siyempre subarkada taman si Kuan, Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration Center and Battery Shop, kataning kan St. Jude Catholic Church. Sabi ni Pading June na Pitero, good day Padi, present tabi permi. Yan, salamat Padi. Inda ko sana, ilingon mo, kaya mampalan, maiksi na ining si Ruwen ng Guanzon. Ani kadua, dai na naghalat na may mag-endorso sa iya Padi, o igwa lamang ni magtaram ngaya, igwa na nagtaram na grupo halimbawa, nagbusol sa iya, o kita masa na siguro so nagtaram ka na kalisang simana na mga nooring kaan madadagog niya to Guanzon sa masunod na eleksyon. Uni na baga. Dai na naghalat na may mag-endorso sa iyang grupo, na may mag-imbitar sa iya, ta nagtutubod sa iyang kakayahan intellectually, nagtutubod sa iyang kapabilidad, nagtutubod kan sa iyang prinsipyo o kung ano pa man. Kundi, digdi sa bareta, siya na mismo ang nagpresentar kan buhay niya. Interesado da siya, pigo konsiderar na maglawg sa bida politika 2025. Kasabay pa siya baga sa pinagpipilian kan gobyerno na maging ombudsman kan Visayas. Sabi niya, basado sa istorya, ay nga kung labot, kung kasabay pa ko sa linyada na pigpipilian maging ombudsman, pilion ngaya ako dai. Aktibo pa man ngayon sa kong utak. Birthday, EVP Sir Glenn, Padignald Baldo, mabuhay. Yan, Viva Senyor Santo Cristo. Yan. Gunbuano, sa iyang sinabi na bahala ng presidente kung pipilion siya o dai. Pero, siya mismo nagtarampa. Ako ngaya, no nonsense. Gunmuan, no nonsense ngayang public servant. As in, profesor nin abogasiya. And pwede pamanda siya dahil lang taaktibo padawan sa iyang utak. Buda nagsusurat pa siya ng libro, manunungod sa election law. Inda ko sa nangani ko. Ini, pwede tang i-considerar na kabaing o pareho ni Miriam Defensor Santiago, dating senador. Kaya mampalan Padignal, ang mga masunod na pagpararibok ka ini ni Guanzon, baka ill-advised ini Padi. Ang mga masunod ka ining pagparatino, permi nang igawang kulatilyanan na reaksyon. Paano nga yan? Ma-eleksyon? Nagpaparamdam? Baka Padi? Mawawara na so purest intention kung talagang gusto niyang magserbi in its sense na maging senador. Pero may nasiyang makusaran, alo daw dyan, nagapara karapsaw ka, tama eleksyon, makandidato ka 2025, yan, bako, intellectually mananggad siguro, sayang kan mga arog kining persona, makukunya na, mababa na,
Inda ko kung makakatabang ini sa sayang popularidad, lalong magkusog ang flock niya, maniniwala sa iya, sa sayang advokasya. At this early, na-distroso na mataram ng tao, kaya mampalanag para konta. Makandidato sa 2025, nagpapalataw na. Bako pa ding nald, hilingon mo, ito nga ning aram nindo. Balikan ta so ginibo niya sa COMELEC. First Division ang nagkakaputkan kaso ni Bongbong Marcos sa diskwalifikasyon magapade. Ipadiskwalipikar si Bongbong Marcos. Nga pwede magkandidato bilang presidente. First Division, miyembro siya duman. Tulong commissioners, miyembro. Diyan palan sa COMELEC pade, pag igwa ng desisyon na iluluwas, ang mga commissioners naghuhuroron. Ano nga yung desisyon mo? Ikaw, anong man yung desisyon mo? Ako uni man ang desisyon ko. Now, di tulo sinda sa First Division, tulo. Di siyempre, igwa dyan pa rin ng mayoriya, buda minoriya. So mayoriya, ito sudua na nagpareho ang tindog. O kaya, pareho sindang tulong tindog. Pararehong no or pararehong yes. So igwa dyan ng minority, igwa ng majority, igwa ng parareho gayon. In which case, sa kaso ni Marcos, igwa dyan ng perming dua o parareho sindang yes or parareho sindang no. Yan. Tayaon palan sa prosedimento kan COMELEC na bago magpaluwas kan desisyon, maghuroron ka mo, yun ang mandato kan procedure kan COMELEC, maghuroron ka mo, and duman sa mayoriya na nag-desisyon, mapili nin sarong ponensya, sumasurat kan na desisyon masumada. O dito ngaya, sa paghuroron, aram na ngayon ni Rowan ng Guanzo na siya sa naso pabor sa pagdiskwalipikar kay Marcos. Wako ta, naghuroron, tansaya bagang sabi, at ang itahaloy ipaluwas ang desisyon. Gustong sabihin, igwa na ngayang desisyon, kaya lang day pa na iluluwas. Ngunyan, tabili siya sa nagayod so pabor sa pagdiskwalipikar kay Marcos, nagpugawak na siya, which is against the time-honored rule na dahi ka magpaluwas ng desisyon o dahi ka mag-leak ng desisyon, dahi ka mag-preempt ng desisyon, ta kung iluluwas mo yan ahead of the official na pag-release kang desisyon, so tao magkakaigwa na pa dinin konklusyon na ang efekto dahi na masyadong bibiliban, so iluluwas officialmente ang desisyon kan First Division kan COMELEC. Bata so iniluwas niya ngunyan baga ni Rowan ng Guanzon, igwa ngayon nagpe-pressure, kaya ngayon haluyon nun ipaluwas ang desisyon. O di simpre so tawo na nakadangog ka ito, bata kitang mga Pilipino baga, madali mag-conclude. Fuera de los Ubos, madali mag-conclude without examining the facts, without analyzing critically ang mga istorya, mga pahayag, mina-conclude kita tulos. Pagtaram ka ito ni Guanzon, so mga tao, igwa nang nag-conclude, ay, nga na ngaya. Kaya palan ngaya araw ko ang ilinuwas na desisyon, taigwang nag-pressure, di, so kredibilidad kan desisyon, dahil natabi, bako ng bilog, dududahan ng pirme. And what is on the bigger picture patabi, so kredibilidad kan kabilogan kan COMELEC, tinamaan na. Iyaan so resulta kan pagluwas ni Guanzon prematurely kan mga pahayag na iyan bago siya mag-retire. O ngunyan palan, makandidato. Ay, nako, kaya mampalan nagpapararibok at this early, nagpupo na. So mga masunod pa kaini, inda ko sa natabi. Patadagiton siya kay BBM pa di ano, nata daw. Ay, sige tabi yan po, makandidato da siya. Ano po kamuan? Kunyang kaini, tabi. Ay, sabi digdi, kaya man palan nagparakutan si Guanzon, tama bunay man. Yun na nga pigasabit ha, sabi kan sarong listener. Ay, nako tabi. Sige. Kandidato da iyon na ang pigtataram ko baga, kita baga padingdal pag nagaprograma, yung piga para sabi ta, be an analytical observer. Dahil kita magpadaratulos pag nadangog subarita, pak!
ma-conclude kita tulos. Dai po, pag-analisa ron, the pros and cons, ang mga bagay-bagay na dapat niya itong konsideraron bago kita magkaigwa ning logical conclusion. Yan o. Kailangan na initabi. Napasakay kita, napasakay kita. Ecstasy. Extano. Sabi ni Sir Tony Reyes, tama si Kong Pido. Tamaan sana kita ki Cupido. Bako, Cupido. Tama tabi ano. And I'm too excited to hear the name of the girl that will dethrone Anhuling Birhen Pio Fernandez. Sir Tony, you made my day, Sir Tony Reyes. Yaong kapatabi, Sir Tony, good morning. Thanks for being a nice friend and a loyal listener. Kan DCGB tabi, Sir Tony, dyan sa City Mayor's Office. Kumusta man kay Mayor Noel Tabe? Buda kay dating Mayor G. Narusal. Kumusta tabi isa indo? Gabos tayo mga amigo pa di. Dahil kitang itulak ka gabos tasin na mga amigo. Sara Congressman Garbin, sara Mayor Noel. Gabos yan amigo. Kung may mga istoryang magayon, iluwas. Bago pa de, tanganing may siyan kan publiko. Daing ipalain, tabi gabo. Sir Tony, good morning dyan sa City Mayor's Office. Ha? Ingat-ingat tabi, Sir Tony. Aha, sige. Me gusta mi, así. Me gusta mi. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Sabi digdig, good AM, Sir Pio. Si Guanzon, Garian si Sereno kan DOJ bago nag-retire, asin pagka-retire, ngawa ng ngawa, ha ha ha. Nako kamo man ha. Trolls in po yata yan, napig-report mo, pakicheck po ng legitimacy niya. Nasa Ligaw yata ang route ni Guanzon. Sa Ligaw, may midbid akong Guanzon, si Mama Yoli Guanzon. Yan, kada niya to. Ay man kami makuanin kamutabi ang DCGB dahil nagkukuaning report hali sa troll. Ang gabos naliluwas midig ditabi na news, puro po yan hali sa credible and verified sources. Never po kami nagpapatol sa mga trolls. Maski nga ni ibaga sa mga text pa de, ako sa totoo lang, ining mga nagbuburot ng mga text while we are on program, pipili lang sa mga logical baga pa dita. Habo tang magdagdag nin salmog suribok baga pa de. Ang sistema tadig di is magkaigo ka tinin wise and logical na pagdalagan kan mga istorya. Bako itong susalmog na kung ano-ano babasahon mo pa de na madagdag nin, makrear nin, imbes na magkrear nin unison, nakikrear lugod nin confusion, nawawara duman sa logical na dalagan. Iyan po, pasensya po, pag paminsan dahil kita nakakabasa ng mga teksta, ang gusto taso, sa araw kayo ng panahon pa din, na kadipisi lang kita, someone must lead us. Bako itong magpapara, kultibar pa kita nin, kung ano-ano pang man iba-ibang day mo na maintindihan. Sabi na nga na ibaga, who will decide when doctors disagree? Nako. Mabarita mo na si Angel and then may mga hanap buhay. Dahil man nagbaba pa dito so sa kuyang kwan dyan, sa kuyang two wheels drive dyan sa luwas na kwadradoan ruida. Happy birthday pa di pirakan na ngonyan pa de. Si direktor ang tutubadan ko bako ika. Si direktor. Ipakaraot ka na naman. Sige, happy birthday Pading Nalbaldo. Happy birthday tabi sa mo. We will be right back po. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-ease up with Virus Defense Action ka.
Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 ng pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos.
alas 10:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na 8,702 na mga bagong COVID-19 infection ang nairehistro na nadara sa total case count na 3,585,461. Ang bagong infection nagdaraman sa active case count na 153,335 kung siin 143,493 ang mild, mantang 4,923 ang asymptomatic, 1,528 ang severe, asin 324 ang nasa critical condition. Sa indang sinabi na 8,463 o 97% ang nangyari sa nakaaging 14 dias poon kan Enero 21 hasta Pebrero 3. Ang Region 6 ang nangingenat na may halangkawan na kaso na nasa 1,039 o 12%, mantang ang Region 7 igwanin 799 o 9% siring man, ang Region 2 na may 785 o 9%. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat. With Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon ningi. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advert. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuong na kongresista. Kong Joe. Oh, pwede.
Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Ito po si Susan Roses. Pagkailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwan in special district elections sa Petsa 19 kan Pebrero 2022 para sa miyembro kan Aleco Board of Directors na marepresentar kan District 5 sakop ang Manito asin Albay District. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada munisipyo o syudad, iyo ang minasunod. Manito Central School, Sentro Manito Albay, Albay District, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City. Ang kwalipikadong botante, iyo ang miyembro kan Aleco asin konsumidor kan Albay Power and Energy Corporation or APEC hanggang petsa 5 kan Setyembre 2021. Dai pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o ang bako mismo nakarehistrong miyembro konsumidor. Para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro, sarong beses na siya makakaboto. Asin duman sana sa lugar na enot o orihinal na nakaparehistra sa Aleco APEC. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadreng Nald. Happy birthday tabi sa imo giraray. And good morning dyan sa tuyang pag-iriba sa COVID opsen sa PHO. Igwanin bakuna ko niyan tabi sa Astrodome ha. Pasiriring na kamo dyan. First dose, second dose, booster, pediatrics. Gabos! Pasiring kamo dyan. Pediatrics, first dose, second dose, booster. Dyan tabi sa Astrodome. Sabi ni Teng na Broquesa sa tuyang amigo diyan sa COVID opsen tabi good morning diyan sa Indo tabi and then eto pa sabi ni Jocelyn Broquesa haha kaya naman palan uguang balak magkandidato makaulok man siya. Good morning Madam Teresita Jacobo tabi sabi ni Bingya Magisi, good morning po Sir Pio, bati ko po si Noeme Belen Barbacena. Belated happy birthday niya po kaswapon. Salamat po. Sabi ni Bingya Magisi. Belated happy birthday po ha. Kay Nueve Belen and siyempre from Bagtang Maroroy Albay, si Nilda De La Torre. And igwapa kita digding ninsahiman. Happy birthday na tabi kay Mayi Latigay ha. Happy birthday Mayi Latigay Luzano kan Santa Florentina. Happy birthday Mayi Latigay Luzano kan Santa Florentina. Sige, present, nagmamate sa programa mo sa Kiwalo. Pakibati sa Mandane at Mapagdalita family. Sabi ni Ani, yan. Pamilya Mapagdalita, Abu Mandane. Sabi ni Ani, good morning, nagdadawag sila dyan sa Kiwalo kan Daraga. Diretso, kan mga istorya. Sunod-sunod po, enot si Ans Galero. Ans, good morning. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Mga dagdag man niya itong
Bareta nag-aagad din pagsabot as in dispensa mo niyan ang Philippine Statistics Authority o PSAB call sa mga nag-aaralat kan sa indang ID o ining PhilSys. Sinabi ko niyan sa PIO ni PSAB call Regional Director Cynthia Perdiz na ipinaabot sa DCGB News kung saan ang rason ko na taiguan ni diit na pagkapinjente pag-distribuer ka na sambitan ng mga ID yun dahilan sa igosindang pigaragihan na proseso kaini sining nasanakan card production personalization asin pigihiling man girarininda kung na posibleng iguanin kaparehong mga datos ang sarong persona sa ibaba man na nag-apply para sa national ID system. Maray nga ni ito so ID ko nag-abot na ka nakaagi pang simana. Sana all. At sa pag-ID ko nahiling ko sa mga barkada sa Astrom. Anong kariribukan dyan? Mangon to ako, nakasiyot, nakachina. Laog na nga, tukaw na ganyan, retrato. Ano niya ko ini? Supilsis nga yaan. Umala mo niyan, so hindi ko yaon na. Biniglaan sana pala. Kang Nobyembre pa sana, madalion. Ano na, so hindi ko yaon na sa bag ko, Pilsis ID. Kaya din ako interes sa barita mo, bahay na. Taigo na pala sa iyo. Taigo na sa Sabi ka mga sana all. Sabi ka mga listener, buwa kang tamili nga may ID ka na. Tamili nga, guwa ka na. Pero may kwandakol na medyo pigagihan ano, so sitwasyon mo niyan? Sa piyuta, na di man damay iwasan na may kaparehong ngaran niya, may kaparehong datos. Tapos saro pa din sa bigba si kaso ni Dining pag compliment ninda sa Data Privacy Act sa pag-distribute talaga kang ID cards na ini. Tamo yun nindang talagang masiguro na safe man so mga datos kan sarong tao and talagang may tatao ini sa tao nga nagparehistro talaga. Iyo, totoo ta. Pag dyan sa ID, so marireceive mo, igwa pati duman ning portion na confidential, ikasana sa imo sana ito. Dahil dapat ito makaluwas sa imo dahil pag buda isaray da ang todo, may instruction. O, buda so uto sa ID, on duman may number. Dahil da ipagkuan sa Facebook, sa social media. Yan. So, yan, sabi ninda, pigigibo ninda na gabos na espersos para tulos-tulos may distribute, pero talaga may proseso da sa PIO. Okay, sige, sige. Sabi sa PIO, information with Boy, Ads Calero, DCGB. Salamat tabian sa istorya kasabay si Boy dyan sa Mobile. Yan, tabi no. So ID ko, yaw na pa di. O, digdi. Pilsis ID. Magayo noon. Kan November ako nagpa-retrato duman sa Astrodome. Kaso nakaaging si Mana, yaw na. Dahil pangani, last week kan Enero, yaw na. Susako. Yan. Sige. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Pading Jim, good morning. Salamat po, Philip. Ako nakadaliman sa Bako sa PSA, ako nagdumaan. Saan ka nagdumaan? Pinandirahan Kamali. Sa Aktiyo na barangay. Ay, oo. Igwa sindaman ng God sa Kamali. Pero tinaraman ako duman, do not expect na mapadali ini. Ah, pinainutan ka na? Oo, natanya ko. So, pag-iriba ko. Oho. Ay, maringan ko ang katao. Buwan ako. Bulan sanday gani kayo niya ako bulayaw na. O, dahi gani dagsarong. Orgulyoso niya akong maray. Oo. Dahi ka na ngayon magpararibo kayo. Ito, marayan pagkamadag. Buwa! Ako saralao ng pahit nindo ha. Tapos ano simbag sa'yo? Ano simbag? Ami lang yan. Kuro lang mas. Gatong ide man pigsoro si Ririt sa mataka daw. Oh, di kompleto. Buwa ka pa, di kompleto. Sinirip sa mata mo. Ada? Sinirip sa mata mo. Pinateleskopyo ako. Oh, si Haluna. Turo teleskopyo tapos so kamot. Pigpadoon sa kamot ko. Oho. Oh, gusto ko sabi no pa, di pig-questionar mo sa ko yung ID na falsifikado. Falsifikado yan. Buwa! Madalion. Aloy taon dayan. Taon na. Mabulan sana. Oh, bola. Sa kuya o ni na-receive ko. Valido. Yan. Ibog ka sa ibog. Ika pa di, grabe na pampaibog mo sa ko. Ang pandemya sana, grabe na. Sarali mo.
Sa mga nagdagyatong barita na bibade, tapos na ang mga struktura kan dakulang pasilidad kan provincial government na pinatindog sa barangay Salvacion. Linderos kan kamali kasin daraga. Kung saan sigon kay Gobernador Alfrancis Bichara duran kanata na timpuan niya to ini. Hindi na naglalakaw-lakaw sa Banoan kan kamalig. Ang traffic management, public safety office, ang PDRRMO satellite office, na pinapamayuhan ni Sir Cedric Daet, Iguana Digdinin opisina. Kinabibiriyoon, agabot kan mga aldaw, nasabing mga opisina sa lidong kan provincial government. Ini ang sinabi kan gobernador kung saan ang mahiwas na lote sa compound kay ni sa likudan sa Nakan Salvacion Elementary School. Mga magkakadarakop na mga wrong parking, lalo na itong mga nasa pigway dining na mga tinampo, mangyayari, iguabagan ng provincial ordinance na bawal aning mga pig-expand na tinampo na parkingan. Urog na ining sa bypass road, sa Kamalig, ang mga magkakadarakop, siring man itong mga inbuelto sa mga aksidenteng behikulos, sa barangay Salvacion na bibiriyo ni Buburog Taktabi pa de. Pati suduwang tow trucks na salong dakula, salong sadit, di naman igagarahe. Para maisaayos na ang gabos na kagamitan na ini kana provincial government. O yan tingog ni Gobernador Alfrancis Bichara tungkol sa bagay na ini. Okay. Traffic management, public safety, saka sabi rin dyan sa opisina niya. Satellite office, yung Cedric. Nakon may mga aksidente, saka so may mga illegal parking sa mga gilid. Alam mo, pwede ibang parking space sa widening. Maabot ang oras. Yung sa bypass road, ay mga gararan. So, nagawa kitang tow trucks ng dakula sa kasadit, duman ay paparada. Kung marautan yan, dadaron duman, pero di magulang sa agihan kan mga auto. Tanganin, bigay matraffic, duro-diretsyon. Tapos mga slow-moving vehicle, dapat sa right side. Ano nangyayari? Nag-overtake sa too. May nakaparada dyan. Problema dyan. Okay, so yan tabi pa de. So, duman yan sa Salvacion pa de, ano? Iyo. O, duman na sa satellite office na si Drake. Iyo na, pag may mga emergency baga route na panahon, monitoring, posible digdi si Sir Cedric mag-monitor o dyan sa Albay. Aram mo bagay na mga doon ipag-istoryata, nagpasiring dyan si Gob mismo? Oo. Yan, pigkan. Igwa pa dyan yung ibubugtak na parang training center para sa... Mayawason din mga auto tabi, kumpadeng Jimmy. Mayawason yan. Oo. Sige. Okay, sabi pa rin. Ano sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadeng Jim. Tabal-tadahan tayong istorya mga noarin, tabi ha? Ugo iso congratulations tabi sa lokal na gobyerno Kandarga. Talagang yan gulpi ang espersos na pigigibo man ni Alcalde Vic Perete, the man with sabi na nga ni political will, determinasyon na yan mabuhay si Alcalde Vic Perete. Nakakonsigir sindanin sarong fully equipped pading na patient transport vehicle, ambulansya, hali sa PCSO. Yan, kantidad 2 milyones de pesos. Hali mismo yan sa sa PCSO, and gulpi ang pasalamat ni Congressman Joey Man ni Alcalde Vic Perete. Yan, yaon sa Toyota Otis, duwang maswerteng LGU sa Albay na matatawan kaini na ambulansya, kompleto pasilidades sa laog, donasyon hali sa sa PCSO sa paagiman kanis persos ni Congressman Joey yan na Salceda yan. And ara mo an pag konsigir kaan bako yan basta-basta sa namahagad ka tapos i-release dai po iguanin istriktong requisitos dapat na makumplehan na bago yan marilisan man ang sarong LGU ninarog ka na di kalidad na ambulansya
Patient Transport Vehicle. Yan. So, yaon dyan sa daraga, tabi. Congratulations. Mabuhay ka mo dyan. Igwaning dagdag na pang-serbisyo medikal through the efforts ni Congressman Joey and sa paghihingo paman, siyempre, ni Alcalde Vic Perete. Bago kita magpaaram, may last report kita ngunya na semanang ini sa Tingog kan Banwaan. Pading Al, good morning, go ahead na. Yes, Maurano na morning gabi, padi. Minaluwas ang kapalpakan kan mga patrabaho nin ibang kontratista. Pag-arog kaning makusog ang pag-uuran. Ini padi ang sitwasyon. Digdi sa nagkakampirang mga patinampo sa southern area kan Legazpi. Partikular ining sa Sitio Pulot kan Barangay Taisan. Bagin ining sa Sitio Anunang. Plasan iba pang mga patinampo. Dahilan kami na apaw talaga. Ang tubig baha tulos dahil sa kawarinin tultul na kanal, line kanal. Anapod kang padi, dyan sa patrabahong sa Anunang patrabahoan. Ano na ini? Uni sa nasa pulot, nakailing ka pa di kipigparil na ang tubig. Yaw sa tahaw. Iso po, ito marami. Pinaril sa tinampo, yaw nang unyan ang baha. Sa tahaw ka tinampo. Na supposedly, ang tinampo baga, igwaning diit na pagkatagilid iyan, tanganing ang sulog kan tubig, mag-inibong pababa. Yan, maski kita engineer. Oho. Budget pagayan pa de. Na dapat tagilid bago na pagay langganan style na sige baba sa tahaw ka tinampo ni baga baha na. Mariosip. Imagine mo nagagyan motor sa sidewalk. Aling ka kitinampong arog ka na Ayo yan ang problema ba de. So kuwa man dahil man pigigpitan ini so di pinabulay. Basta sana kaya ayo yan nagkakorobra na kan kontratista. So budget pero minaluwas ang kapalpakan pag-arog kaning taguran. Yan pa rin informasyon pa rin sa southern area. Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa pagikayan naglalaom po na antingog kan Banwaan na tao na naman kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya. Sa pangarang kabilog na tropa, happy weekend. Viva Señor Santo Cristo. Salamat amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod si Direk muna. News Direk Edwin sa pangalan ni Mar Dela, News Manager Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Nay, ngayong 6 months na ako. Araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto